kita siapkan bahan-bahan dan bumbunya. 5 ekor lele asap, 1 buah kelapa yang udah di santannya udah diperas, 1 ikat daun singkong. Terus bumbu-bumbunya, bawang merah 7 siung, bawang putih 3 siung, jahe 1 ruas jari, kunyit 1 ruas jari, lengkoas 2 ruas jari, 3 buah asam kandis, garam secukupnya, dan cabenya 1 ons, serai 1 batang, daun kunyit 1 lembar, daun salam 2 lembar. Nah, bumbunya kita ulek sampai halus. Kita mulai memasaknya. Kita tuang santannya. Sekarang kita masukin bumbu dan cabenya. Kita tambahkan daun singkong. Siap dinikmati.